Үтүө күнүнэн күндү убаастабыллаах көх экраны көрөөччүлэр, Библиноч 2020 төккө барбыт табаарыстар биһиги билигин туох буола турарын, хайдах буола турарын дьонтон ыйытыахпыт, санааларын көрүөхпүт, истиэхпит дьэ уонна салҕыы Нэр оннан санаар Библинош хадах ааһан иһэрий? Аатым Клавдия Петровна. Бу билиҥҥи туох наһаа үчүгэй тэрээһиннэр буола тураллар. Үчүгэй батааһа турар. Наһанаабар иннэ дьиэбин тэрээһин бөҕөтө буола турар. Атыы эргиэн буола турарын өйдөөн көрдүгүт да? Наһаа. Балык. Аха, биэс мөһөхтөх. Амсайарга үчүгэй. Махтал. Неустроева Алина Станиславовна диэммин. Библиноч ханаха дааһын иһири? Мин ханаабар Библиноч чубайда каһан эрэр киһи бөҕөтө, сущный баҕайы барыта баар киһи туох наадыйара айгин ну бастакыбын көрөбүн маннык мероприятие буола турарын. Квест игра игин ыытыллар эбит семьяларга онно оннук маннык араас мероприятиялар бүтү көрбөтүм, но манна хаҥа кэллим ол Биһиэхэ атыыланар араас продукция, оҥоһуу барыта наһаа үчүгэй, минньигэс диэн этиэхпин баҕарабын. Төһө атыы киирэ турарый? Үчүгэй аха. Ой, мин наһаа үчүгэй шашлык ыллым. Просто үчүгэй. Уонна Билигин сылдьабыт. Художественнай өттүгэр бу манна туох буола турарый? Беспроигрышная лотерея диэн буола турар да? Регистрация. Дьэ, хайдах төһө элбэх киһи регистрацияланай? Уонча бар.